Hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Evet, şimdi siz yeni bir horlama protezi kullanıcı hastamısınız. Bugün bir kontrole geldiniz. Evet. Buraya geldiğinizde bayağı bir sıkıntılarınız vardı. Bunları bahsetmiştiniz. Ben bunları tekrardan anlatır mısınız diye rica ediyorum. Çünkü sizin izninizle bu tedaviyi merak eden insanlara bir fikir olması açısından bana gelmeden önce bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu? Neler yapıyordunuz? Buna ya da ne çözümler üretmeye çalıştınız? Bunları anlatır mısınız? Tabii. Ben çok küçüklüğümden beri kendimi bildim bileli hatta horlama probleminden muzdaribim. Tabii bununla ilgili birçok KBB operasyonları geçirdim. Yani küçük dilimin kesilmesine kadar birçok operasyon geçirdim ama hiçbirisi böyle %50 bile çözüm olmadı. Evet. Sonunda fark ettim, benim kendi kızımda da horlama sorunu oldu ve o bir takım operasyonlardan sonra çözüldü. Evet. Anında çözüldü. Bende neden çözülmediğini bu sefer KBB doktorlarıyla görüştüğüm zaman bir iki doktorum çene yapımına ilgili olabileceğinden bahsedince sonra karşıma siz çıktınız. Evet. Peki biz size protez yaptık. Neler değişti hayatınızda? Hayatımda yani inanılmaz çok değişeceğini düşünmediğim şeyler bile değişti. Şöyle, zaten uyku kalitem arttı, beynime giden oksijenin arttığını direkt fark ettim. Zaten uyandığım zaman çok zinde, böyle bugün ne güzel bir gün falan şeklinde uyanıyorum. Evde zaten herkesin huzuru arttı. Evet. Şöyle aslında genelde siz de söylüyorsunuz, horlama sanki böyle bir erkeklerle alakalı bir aslında değil, bayanlarda da var. Evet. Yani çoğu bayan farkında olmuyor ya da dile getiremiyor. Aslında sağlıklı bir uyku için hastalıklı horlama, ister kadın olalım ister erkek olalım, bunun olmaması gerekiyor. Çünkü bu olmayınca bir kere daha rahat nefes alıyoruz, kendimiz daha iyi oluyoruz. Ondan sonra bir de işte çevremiz olan ilişkiler daha iyi oluyor. Çünkü horlama sadece insanın değil, çevresini rahatsız eden bir hastalık. Böyle ama şu an her şey iyi gözüküyor. Çok güzel. Evet, daha enerjik hissediyorum kendimi. Daha güzel başlıyorum güne ve resmen böyle akşam vakti gelse de uyusam diye uyku vaktini iple çekiyorum. Geceleri çok geç uyurdum çünkü uyumak benim için bir kendimle verdiğim mücadeleydi. Savaşır gibi uyuyordum. Şu an böyle bebek gibi uyuyup öyle kalkıyorum. Süper, çok teşekkür ederim. Bayanların horlama konusunda da özellikle ben de bir iki şey söylemek istiyorum. Tabii. Müsaade ederseniz. Tabii. Gerçekten hani benim bu konuyu dile getirdiğim ortamlarda eğer birkaç bayan varsa susup da ah yazık yazık derler. Birebir de kaldığımızda ya aslında bende de var herhalde, biraz eşim öyle söylüyor denir. Gerçekten insanların bunu büyük bir itiraf edilecek bir suç gibi görmemesi yani lazım. Seçebileceğiniz bir hastalık değil bir kere. Bunu ne kadar erken kabullenip çözüme giderlerse o kadar sağlıklı hayatı olur. Çok sağ olun. Her şeyi özetlediniz. Çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere diyelim. Görüşürüz. Hoşçakalın.